Tapang! Ititalahan! Naimbag nga oras yung amin gagayem. Mapadayawan kami amang isagot kada kayo. Iti umuna pasat tinobela amang tadingdingay kadagiti amin adumdungeg. Ngem sakbay na. Noat naman madakamat a lugar. Pasamak. Nagan ken kaarng iti istorya. Ket saan ana igagara. Dahiti a drama ket pinarnuay. Wenno kapanunutan lang tinagsura. Bueno gagayem. Isagot mi kada kayo. Ti umuna pasat tinobela ana pauluan. Tepang iti talatang. Oh. Ano magdamag ka? Kumpirmado, Pili. Gusto din niya wag timpormante. May samanin kadagiti drug pusher tayo tinaywalang. Madamapay lang ti panag-imbestigar dagiti pulis. Anya? Kasmat lang iti sigod. At danay marka nga X, iti makanawan apasit iti ping-ping ti bangkay. O sino nga tati misteryoso a killer? Agpungtot laki din ni Don Braulio. Numaamuan na dito ay napasama. Laki di ah. Ala, pagandara mo ti kotse. Katag sublitan ni hideout ni Don Braulio. Okay. Kasta ka di, Billy. One boss. Anya terami din tayo. Drug pusher tayo tinaiwalang. Iji parang. Sana dahi tatila pwede tinegosyo, Billy. Adupay kadag iti buyot tayo ti dutukak ngaglako iti illegal a droga. Boss. Duwala nga biyag tinapukaw. Ngam ti kwarta. Saan? Agtultuloy latot ti operasyon. Ti illegal drugs. Iti daytoy a probinsya. Andan ni Miguel nga anak ko. Sa di numan nga tan tinaggapuan na. Nanang, anya ter aramidan nyo dito parangan? Ur-urayan ka anak ko. Kanayon nga minti iruruar mo. Madandanaga nga amang ano adadagas ang mapasamak ka. Iti sa di numan napapapanam. Ay nananang, aday ta kayo manan ako nak. Sa di no nga min aya tinaggapuam. Agmay-may sak itay nga aglaklako iti ikan ijatsindahan. Iti ayan tinasingad agayam ko, nanang. Adala ang nagsaritaan mi. Arturo, manipod nag-resign ka kasoldado. Makumikom kalauna yan. Saan kan amatatao dito'y balay? Nanang, Tunggal agandar ti motorsiklom. Rumor ka, adi ka man lagpakada kanyak. dispensaran da ko man, nanang. Ala, sumrek tangarudan ijay balay. Aggidantan amang malam, anak ko. Wananan. Miguel, anya ti planong ito? Inutak nga ibusin dagiti iti kagimongan. Awan ti karbangan dangag pay dito'y rabaw ti daga. Miguel, Jak kayat nga damag agrabyada. When abuso ataw. Gapo iti illegal nga aramid. nagsaruno alinikidar mo dagiti do a drug pusher. Ag dinamagan dito'y probinsya tinapasamak. Wentoro, kurang pay day tang inaramid ko. Adu pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gaputa grugrugi ak pay layang. Miguel, Nag-resign na kasoldado. Gapo iti jak may rusok nga aramidan dagiti opisyal ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Adu dagiti anomalya nga aramidan da. Miguel, Kasapulak ti tulong mo, Toro. Sikalaan ti pagtalkak iti dayto aganwat ko. Ripuugak dagiti itta. Ngagkatang-katang dito'y rabaw ti daga. Nagmayat apoy-buyan di pa naglangoy ni Agtaya iti swimming pool.
Talaga makapamauyong di kinapintas na. Hoy, Billy! Itay ka pa paliwan. Saan ang mapugsat ti panangkitam kini Ma'am Altea ngaglanglangoy ijay swimming pool? Juan Cardo, nagpintas ni Altea. Pag minarte kinapudaw na itinalabaga bathing suit na. Agpadatagayam iti pampanunutan, Billy. Kursunadak mo't ni Ma'am Altea. Anya? Ulitin man ti kinunam, Cardo. Kursunadak mo't ni Ma'am Altea ko na. Anay ko, dinanog na nga, Billy. Awanan ka itibahin, Cardo. Kaya't mo, ti makibingay pailangan niya. Billy. Day ti titandanan. Dumtang to ti panawan asyak laan ti makatagikwa iti kinalibnos ni Altea. Ti asino man ang makibiyang? Matay. Pili. Nalpasan ti sarita mi ni Mr. Chan. Dagiti illegal at roso ijay na bodega naska na may deliveran kan kuwana. Wen boss. Kontagang mata ni General Marasigan, tatimbriyan na dagiti soldado na iti checkpoint, at dumalyasatan na iti truck, at naglaon iti troso. Kaano ti ban nakay-deliver dagiti troso, boss? Inton rabi, katkas iti sigod nalinis ti trabaho yo. Awan yan yaman na bulilyaso ang mapasama, huh? Nawatan Billy. Wen boss. Agtalak kayo kanya. Mai-deliver dagiti troso kani Mr. Chan. Nga awan na pulos ti parigot. Good. Gaputada kalagatan ti ibayad kanyak day joy nga intik. Hala? Agsagana kayo nakatagiti kakadwa. Talaga, bilibag ni Don Braulio, Billy. Apayan ako ng tigas na, Cardo? Kaputa, limabas tayo akas na awan anyaman na iti checkpoint tagiti soldado. Kas kalagdada mo, met. May salang awag ni General Marasigan kadagiti soldado na. Agtamuddan adakos. Kasta gaya. Ay, Cardo. Isardeng mo pa lang ti agkaradama kanya ka. Ha? Masiksik nga na. Anya? Agmaneho kagit di. Ninong, rumarak ita. Sa dino ti papanam iha. Ije restaurant, Ninong. Ado nga di customer ita. Kat imatunak dagiti empleyadok ijay. Iha. Kinunakmet kan nga isardeng mo dayta na negosyo. Agsaysayang ka lang iti oras. Baknang tayo? Aglaplapusanan tayo iti kwarta. Iswasaan na masapol pa iti negosyom a restaurant. Ninong, dayto lang ti pagasmak ang negosyo. Iso please. Baybayandak ko ma. Sige. No isot kayat mo. Iha, napatag ka kanyak. Amin na kayat mo, matumpal, kan aramitan. Agyamanak, Ninong. Sagbay apimusay day di papam hospital. Akong padrek. Nakasaritak pa'y. Imbilin nakakanya ka bantayan, kan ited ko dagiti kasapulam. Ninong, Hala, mangitugot ka iti dua bodyguard mo ama pa ni restaurant. Narigatan, ang mga nodamang lukukan ka. kabaulak dagmay sa amapan ije restaurant, Ninong. Diya ka sa pulan ti bodyguard. Sige, adakan ka dayta, iha. Agpatuloy ako, Ninong. Sige lang, iha. Ulila na damang ni Altea. Agpadaan na tayo iti car accident dagiti naganak na.
Nagpinta sa babae ti putot day di Ramon. Karuprupa day di inana an Isabel. Nagpudaw ken nagmayat ti sukog ti pamagina. Sayang tanauna anak day di Ramon ang nakaikot ken Isabel. Hangam. Sana bale, tanda kasukat day di Isabel. Awan sa bali, nusaan na ni Altea. Kumusta ti pagnayo, Billy? Baligi, boss. At 20 kwarta nga bayad ni Mr. Chan kadagiti illegal atroso. Good. Ala, awagan nga ron ni General Marasigan. Tagkita kayo jay hideout. Itamat lang. Katiyawat mo ti katataparagan ko na. Uwan, boss. Di ka matanagan katagiti kakadwam. Kapot at damat itad ko abi ngayo. Bonus ko nakmanlangan. Abayad dagiti troso. Agpapada tayo ang mairanod iti daytoy. Agyaman kami, boss. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa. Well, sana nabanlig iti negosyo no awan kayo akakadwag. Nangrunaken ka, Billy. Mapagtalkan ka at tawag. Agyaman ak, boss. Ala, itay ko kayong kanti kwarta para kada kayo. Kanti kwarta para kini General Marasigan. Saan ka di pa simangpot ni General Marasigan dito'y hideout, kakadwa? Awan ba, Billy? Hala, agragsak tayo ita. Gaputad na pagsayatan ngayon tad ni Don Braulio kada tayo. Ang itita, Billy! Ang itita! Pagbibingayan tayo ti kwarta ngayon tad na. Kalpasan na mayamat ko ti kwarta ka ni General. Rumor tayo. Agranak tayo iti arak kan babae ijay nightclub. Wow! Nagmayat na ita! Maya! Ala, saggay sa lang tiyo masidag kanya. Tayawat ko ti kwarta kada kayo. Billy, nagpipinta sa dagiti babae dito'y nightclub. Siyempre isong araw adito'y nightclub tinapilik at papanantay. Napintas dito'y. Ay, sayang. Anya ti sayang, Cardo. Awan ti makita ka karopa ni Ma'am Altea. Anya? Nada karopa ni Ma'am Altea kadagiti manala dito eh. Sigurado bayata kiti nangina. Cardo, kinunakmatan kan ka at di mong biyangan pa ni Altea. Sorry, Billy. Nalipatak batan. No di mo kaya't amalusok ti banga-banga. Ha? Di mo pagkarte man ti babaya tartariga gaya, ha? Naawatan? Uwan, Billy. Nawata. Rio! Lukatan ti gate! Bisita ni Don Braulio tagbusbusina. Billy. Oh, isaraya mo't ladagos ti gate, ha? Uwan, Billy. Billy. Sino dyan si Mang Patra bisita ni boss? Ni Mr. Fortes. Notoryo sa mastermind iti karnaping. Kenda dumapay nga aktibidad. Anya? Wen, kita am ti driver bodyguard na anak takder iti abay ti kotse. Tumalang kayo. Agsip-sipot. Kasla awan iti langan ti kinamalalaki. Kung tarak na iti maminsan, matumban. Karto, di ka ginlalastog. Saan asinsinan ti bodyguard ni Mr. Fortes? Pag may sangag paiso, ti kadwa na bodyguard na.
Ngam nasiglat day ta. Anya? No kahit mo subukan ti kabalan na. Sige. Asit gam, kat karitam iti gubal. San gaya man, Pili. Ang mga husto te ko naman nasiglat day ta lalaki. Kasyak lang nga mabugbog no bilang lang. Diyos ke. Mabutang kamat lagayan. Anak, di nakpay pampanawan di tiyendaan Taado ti umay agatang ita-itiikan. Wenanang, Ala, ambaw ka mabisin kan anak ko. Ala, umuntay balon tamakan di tabasket. Umunakan amangan. sana pa mabisin nanang. Agid dan tanton amangan inton madamdama. Si kalat ti makaamo, anak ko. Jak ngamin kayat amabisinan ka. Di da ka di pakadanagan nanang. Ay, sus. Adag tataka. Nagtarayan di manipdot. Tulungak di babae. Anya! Kamatok di manipdot nanang. Sigurado. Tawanan ti makakita kanyak dito naglingatak kapader. Lukat akong tibag. Naglaon laki dito iti ado ako ata. Dimon gamden alokatan day taabag. No di mo kaya ti masaktan. Anya ti mapasamat iti dayta gundaway. Gagayem. Ti uliway na denggan, ti tuloy, ti kabarbaro ano bela tayo na pauluan. Tagpang, iti tangatang. Tagpang, iti tangatang. Napalabas, nagbalin na burburtsak kini Billy no asino ti misteryoso a killer anang papatay iti naiwalang a drug pusher. Impaka mo na larot adagos kini Don Braulio tinapasamat. Ngem saan an apektaran ti Don. Gaputa saan na tagisayangan tinapukaw abiyag dagiti napapatay a drug pusher. Iti sabali a bangir. Imbaga ni Miguel ken ni Toro ipanggap na nga anupan dagiti ita. When naman nagdakdakas iti kagimungan. Kabayatan na. Iti panaglaklako da Amelia ken Miguel iti tiyandaan. Kilat ang nagpukaw ti may sa babae. Intaray gayaman ti manipdot ti bagna. Sinurot nga rod ni Miguel ti nasao aman nipdot. Itagagayam. Intay denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang. Iti tawatan. Sigurado. Tawanan ti makakita kanyak dito naglingatak kapader. Lukat akong tibag. Naglaon lagi dito iti ado ang kwarta. Dimon gamden alokatan day taabag. No di mo kaya ti masakitan. Ala. Yawat mon kanyak tibag ti babae. Sino ka ba't yung lalaing? Apay ko mga itag ko kung katibag ti babae. Awanan ti adupay asao. Ala. Yawat mon tibag. No di mo kayat nga ulitak pa'y tinaramit ko kang ka. Tibag! Itad mo matlagayan. Inuray mo pa'y masakitan ka. Ala. Tumakder kan. Kat saan kan nagpakpakita pa'y itiday ito ano ka. Mawatam! Miguel, pero hindi pa nagyaman kan ka itay di babae at tinulungam. Wentoro. Naglawan iti napapatag a dokumento ti bag ti babae. Gaputa may sagama negosyante. Nasanap nagkamali. Dayjay a babae ti akin kuko ay tinalatak a restaurant dito iri. Anya? Patapatak na ang tinaybagak, Miguel. Kanayon ngamin ang makitak dayjay a babae arumwar umunag iti dayjay a restaurant. Kan langan na tibak na. Isumit lagam nga awisan na kita amangan iti restaurant. Kas panagyaman na kanya. Ngam pinagkadkadak. Anya? Manugot ka kuma. Sayang tagkakaimas amakan iti restaurant. Nangruna kat dagitila ang high profile at tao timang mga nijoy. Mabayinak iti babae, Joan. Joan, agtal na ka man, Miguel. Turo ko namlatan. Wano Jojo, si Kamat. Alaman langan. Sa may isa, Jack pabayadan titulong ko kan kuhan.
si pupuso at tumulong iti padak a taon. Iya. Namuag tinapasamag kan kay Jechandaan. Nagdandan nagag. Iso sinurot ka dito restaurant. Nakaamuan nyo iti dayta, Ninong? Sana nanasken pa'y amamuam no asino tinangipadamag kanyag. Uy gayam. Mayro pang ka di no asino dahi jay aman nipdot. Saan, Ninong? Diyak mailasin ti langana. Gaputa kala at ti amin. Ngam di kay madanagan ta sa anak anasaktan. Kan naisubli ti pagkubabaan ti lalaki anang tulong kanyag. Nasaya ang ngarot no kasta. Inikam ko may tigong ko na yung lalaki anang tulong kang kay tayo. Imbagak nga umay dito restaurant, ngam pinagkudkudan na, Ninong. Saan ka nung nga umawawat iti tulong? Kasta. Total, adda kayo matlangan dito restaurant. Adain sa ganak amino para kata kayo. Anya da ita ameno, iha. Agtugaw kayo pa'y Ninong. Sigurado ang magustuhan nyo ti idasar ko kata kayo. Ala, agtugaw kayo pa'y. Agsipot kayo na imbag iti aglawlaw. At dapay lay unag ti restaurant ni boss. Amang ano da ka busor amang lipot ka na tayo. Ti seguridad ni Don Braulio ti ipay tayo. No adda madlaw yu akarkar na titigtignay na. Paltugan yu at dagos. Sa dino ti papanan tayo itan, boss. Ijay hideout. Kaya ko ti makalangap iti pras ko nga agin nga agkapo iti taaw. Areglado, boss. Kay kalpasan na maitulod na kay hideout, rumar kayo at dagos ken ni Cardo. At day paramid ko kada kayo. Anya dita, boss? Sigun iti impormante nga katang-katang iti aglawlaw, agis istambay na iti manipdot iti bilyaran, asidag iti eskwelaan ti San Felipe. Boss. Yak kaya tinaramid da iti amanipdot. Isungam mo yun ti aramidan nyo. Areglado, boss. Awagat ti impormante. Tay todo na kada kayo tilanga. Tay jayaman nindot. Kalpasan na. Patayin yon. Tay giant informante ni boss. Limad ti panangitudo na iti lalaki ang nakabado iti nalabaga. Ken nakakalugong iti nangisip. Juan Billy. Nalakalang ipatungpal ti amin. Kaputa, nakatakter ti lalaki iti ikit ti kalsada. Di manawan di informante. Kala, pagandaram ti kotse. Ngam inayadam ti agpataray. Tapal tuga kon ti lalaki. Okay. Pataytan na. Ala, pasiwata mo ti kotse, Cardo. Ay, Ma'am Altea, itay payakit kita tiladawan dagiti dadakkel mau. Wanana. Ay na, ma'am, agpada na singpag dagiti dadakkel mau. Amok dayta, gaputa masansan day nga umay dito mansyon ni Don Braulio. Nana. Nasingag nga agpagayam da Don Braulio, kanday di seramaon nga amam. Ilot-lotwak ida iti paborito da amakan, wano si daang. Amom kaday no anya ti paborito da iti papamamakan. Anya, Nana. Ay nagsimplay, ma'am. Kinuno apaltat. Nagalip akamatais. Ha? Itilaangan ladawan ti pakakitam kadakwada, ma'am. Sayang, nasapada pimusay. Nana. Ha? Nay, agluwa kamutan, ma'am. Ay, yakmut na lapdan ang tingiwat kong agsaw. Pakawanan na, ma'am. Awan ang yaman na, Nana. Diyak lang malapdan ti agluwa. Diyak malapdan. Sir, at tuyang timpa-timplam akapay. Agyaman,
iti sumlatan iti lamiseta, Rosalia. Ay, uwan, sir. Ay, sir, ada ka di pa'y pangibaunan nyo kanya? Awadan, Rosalia. Ay, sir, mabit lang tasong batak ti teleponaw. Hello, Acostas Residence. Ay, Ada, sir. Ay, mapit lang. Tayo pasakan ko na ti teleponaw. Ay, sir, long distance call para kada kayaw. Sino ti umawawag, Rosalia? Ni Mr. Agusto de Espanya, sir. Sige. Kasarita karot ni Mr. Augusto. Ibiray, itay kapayasap sa pulang. Ada ka matlagayam dito'y karahay. Apay ka di, Nana Rosalia. Ay, saus, papayaban na ka ni Sir Braulio. Apay ka no? Oh, jakam mo mapankalatan ije opisina na. Agur uray ijay. Lungatan-latan teri daw. Mapayaban na ka no, boss. Wen, sumnag ka. Wan, boss. Anya ka dito, bagayo kanya, boss. Awagam nagiti kakadwam. Tadalusan da iti unag kat aglawlaw ti hideout. Ada sumagpat a bisitak nga gapoy di Espanya. Wan, boss. Nga babayin kini Mr. Augusto. No makita na ang narugit ti hideout. Iti ngamin di kayat na pagnagdan. Gaputa si Dag iti baybay. Wan, boss. Tumulong ak matin ka na kawat ang agdalos. Sanan, agtalinaid ka lang dito'y mansyon. Kabalanan naging ti kakadwam ti agdalos. Agsagan na kakitdi. Tamangan no adda papanak. Ket sika, timang maneho iti kotse. Miguel, trak ti military tinimabas. Agturong da ijay pantalan. Wen, ket ni General Marasigan tinakalugan iti sango. Anya? Nabayag nga iso ti immediate superior ko. Idaddak pa'y lang iti armada puwersa. Ket iso pa'y ti may sa rason. No apa nag-resign nak iti trabaho. Miguel, Toro, sabali ti agparparik na kanyak. Saan anasaya at ataw ni General Marasigan? Ado dagiti anomalyang aramiden na itirwar, ken unag ti armada puwersa. anya? Surutan ta ti military truck. Paliiwan tanuan niya ti aramiden da ije pantalan. Nga, Miguel, delikado ti aramidan ta. Di ka madanagan no siyak ti kadwam, Toro. Awan ngamin ti panagtalag ko ni General Marasigan. Wah, Abdalakid di saan anasaya at nga aramidan da dito'y lugar tayo. Boss, nakasaganan ti amin. Napitig sa klase ti armas ti imat dagiti kakadwa. Nasayad no kasta, Billy. Napatag tinyawag kanyak ni General Marasigan. Ket iso itati papanan tayo. Wan, boss. Ala? Irwar mo ti kotsek manipod iti garahe. Saan tayo nyag sayang pay iti oras? Asidag tayo iti pantalan, boss. Inayada mo di pa nagpataray mo. Makita ko nang iti nakadeploy at tropa nang iti soldado. Boss, ni General Marasigan ti agsinsinyas. No sa dino ti pagparkingan ti kotse. Ala? Surutam, Billy. Iti deja banda ti pangiparkingan iti kotse. Sigurado a sumurot mo ti kotse ang nagluganan dagiti dagdumapay akakadwa. At dasimanglan a cargo ship ije pantalan. Naka-deployment dagiti military troops iti saan unay nga dayo iti cargo ship. Miguel, kaslad na mapasamak arangat. Nagpipigsa nga armas ti imat dagiti soldado. Dua ako ti simangkat. Wan.
Miguel, kita ang pasig adi armas dagiti dimsag iti kotse. Polis nga tada kita. Panagkunak kat saan, Toro. Paliiwam tila kaya kaduada. Agtamad da amin kan kuana. Miguel, matanda na ganak. Ang mga nadda makasipot kadata dito'y magpalpaling. Ikagumaan ti aglemang dito'y nasuli ng alugar. Miguel, Makumikom launay dagiti tripulanti iti barko. Anya, Diyos ka, pinaltugan da dagiti tao iti barko. Apay nga ta! Ibon nagyo dagiti kargamento. Kat ikargayo amin na kita iti military truck. Boss! Nakapanawan ti may saba ang military truck ang naglaon ka dagiti nagduma karton. Wen Billy, nilangan General Marasigan ti makamo amang diskargay jay. Boss, kasanon ti bangkay dagiti napapatay at tripulante ti barko. Maramo gayon din. Trabaho yun na ito. Rumbang lang ang matay dagiti menal at tripulante. Naramat na lang kapoy iti na ito'y at transaksyon. Wood boss. Anyo na ito'y! Masiputan mi amang palpaliyo ka na tayo. Anya! Anya ti mapasamak kada Miguel, ken Toro iti dayta agundaway. Gagayem. Ti uliway na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepal, iti talatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga stasyon. Tepang! Iti talatang!